Cun cungnu nih a vun ka halmi cu Bible chungah holh theih lo a um lo na timi hi a vun chim tikah holh theih lo a um lo ti tu kha cu a lawng a ṭha lo mu. Greek a thiammi le Hebrew a thiammi paoh kha hal hna law a um ko tiah zeitik hmanh ah ti khawhmi si lo. Kan hleng hna lo cu. Hlen zong a ngah lo cu. Vawleicung media le cawlcangh ning cu a vei tuk caah a hmaan lomi ka chim cun phakphak an ka tong colh lai. Cucaah cun kan hleng kho hna lo, li zong ka chim lo i Greek le Bible original holh na zoh si ahcun holh theih lo ti hi a um lo. Sihmanhsehlaw Mirang version i King James ah zeidah um tiah cun King James version ah theih lo timi hi an telh i kanmah nih supply kan tuah tinak caah cafang nal in an nawn tiah an ṭial ee tiah Bible translator an in Bible um tining khan an sin ka chim kha tu kha cu an zong tim duh hlah nak al siah cun ai lak lo lai. Zei he dah lo tiah cun Bible ca kan leh tikah Bible ah khin tiva tiah ti. Tiva tiah ti siah cun tiva tiah ti tikah silo sile varal tiah ti. Varal tiah ti tikah a tampi varal a timi hi Jordan tiva ral si. Bible chung a mu a si dih lo nain varal a ti tikah a tam deuh cu Jordan a si caah hi varal Bible a ti ko mi kha zeidah kan bet tiah cun zeidah kan bet? Jordan kan bet. Jordan timi hi Greek ah um lo. Um lo nain hi tiva hi Jordan tiva a si caah careltu hna nan hngalh khawh nakhnga ding caah varal a ti ko mi kha Jordan varal tiah kan bet tawn. Tu zongah cu bantuk cun Bible ca King James an rak leh ah hin holh dang timi biafang hi holh cu si nain a ngaitu nih an hngalh lomi si caah a ngaitu nih an hngalh kho lomi holh a si tinak caah zeidah an pek tiah cun an nawm timi an pek nakin neinah holh theih lo timi a ra ti kha ka chimmi cu si. Cun cu he pehpar cun ka vun chimmi cu holh dang cu hawi cu a cawn in pei kan cawn cu ka ti. Thei ma holh dang cu hawi cu a cawn in pei kan cawn ti si cu. Cawn lo i holh dang chim khawhnak laksawng na ngeih si ahcun doh awk pakhat hmanh um lo. A ṭha tuk missionary tiang hmanh pei hman na tla hnga cu ka ti bia ti si. Thei ma hi holh dang holh khawhnak laksawng hi thlarau nih a pekmi a si lo ti ka si loin thlarau nih holh dang holh khawhnak an pek vima ahcun kan in lawmhpi tuk hnga. Kannih cu holh dang holh khawhnak laksawng pekmi kan si lo caah a cawn i kan cawn chom ahcun pei kan thiam khawh lo cu kan ti a si. Mate tampi holh dang a biapitnak le na ngeih vima i thlauh lonak pehpar ding chim ka si. Cucu biapar i na ngeihmi na ka halmi sawlaw hi Bible ka chung hi kan in ti si lai. Na Bible ca kha kan zoh ta hmanh maw? Na ka halmi cu thlarau nih holh dang holh khawhnak hi a pe kun lo maw ti kha na ka halmi sual te rua. Sama? Sama? Si. Holh dang ka vun langhtermi cu holh dang holh khawhnak hi nihin ah kei ka ngei lo. Ka ngeih lo caah holh dang holh ka duh ahcun ka zei ka cawn ka cawn bu hmanh ah hin ka zei lo ka thiam lo. Cucaah cun nang thlarau nih holh dang holh khawhnak an pek vima ahcun a ṭha tinak khi si. Zeitiangah e cawn lo in na thiam rih ma si cun thlauh phunphai ding khi si lo. A hman tu in kan in hman tuk ding si ti kha ka langhter duhmi khi si. cawn ding phun si hlah, cawn ding phun si lo, holh dang holh khawhnak laksawng hi thlarau laksawng a si. Thlarau laksawng a si i ai dawh tukmi sullam thuk tuk a ngeimi holh dang holh khawhnak a si. I sinain holh theih lo kha si lo, holh theih lo a si lo i holh dang cawn khawhnak a si caah thlarau nih holh dang holh khawhnak an pek mi ma na si siah cun cu laksawng cu hmang ding thlauh ding si loin sport pek tuk ding a si. Hawi cu a cawl i kan cawl hmanh ah thiam lo cu holh dang kha nan cawng lo i thlarau nih holh dang holh khawhnak laksawng an pek si ahcun lawmh tuk ding na si. Kan in support lai i missionary tiang hmanh kan in hman awk si lo maw ti khi amah belte holh dang holh khawhnak khi si lai, holh theih lo kha si lo, holh dang tu si lai ti kha chim ka duh. Sinain Korin 14 na ka hal caah Korin 14 ka rel ta ko cun ka ceih ka lio kan rel ta lai. Bible nan rel tikah dihlak kan nan rel lo mi ka lung a fak tuk i a hram thok lawng nan 14 cang dihnak lawng rel kha ka siarem deuh lo i zu kan rak din lio i thaitan din i mi huaha lo kan am phang kan um i kan or tial kan ti kan pe ka su ke no or tial i kei zong hi or tial hmang mi ka si ve ti lo lo si khi a tawi tein ka rel lai i kan nan theih khawh ko lai kha cang 14 nak 14 nak mah 14 nak hi ai dawh ngai ngai mi si kha a chim in ka vun chim lai mu. Na Bible kha na vun dawi lai i kuatkhat Korin dal 13nak hi zei kong a langhter mi na si tiah cun dawtnak a langhter i zeizong vialte thlarau laksawng zeidang vialte nak nakin a hmun dingmi thil pathum an um i dal 13 cang 13 na rel si cun a hmun dingmi thil cu zei zumhnak le ruahchannak le dawtnak an si e ti. Hi thil pathum hi a dongh tiang a hmun dingmi an si. Mah pathum lak zong ah cun a ngan bik cu zei a si ti? Dawtnak a si e ti. Biadang ka chim siah cun zumhnak hi Pathian hmaiton i kan hmuh tikah zumhnak a zei lai? Zumhnak hi Jesuh hmaiton i kan ton te tikah zumh a hau ti lai ma? Hau ti lai ma? Hau ti kha zumhnak hi a tak bang kan va phak te tikah cun zumh a tlau lai. Zumh a hau ti lai lo. Cun ruahchannak zong cu kan i ruahchanmi hmun kan va phak tikah ruahchan awk um ti lai ma? Um ti lai lo. A dong hnga dingmi cu zumhnak zong a dong lai. Zeizong dah dong lai? Ruahchannak zong a dong lai. Zeidah dong lai lo? Dawtnak lawng nih a dongh tiang eternity tiang hi a hmun hnga dingmi cu dawtnak a si ti dawtnak zia vialte kha chim. Cucaah cun cang 14nak kha dawtnak tu kha duh u law dawi u law tiah ti. Zeidah thlarau laksawng dang vialte nak nak khan zeidah nan dawi lai ti, zeidah nan duh lai ti? Dawtnak hi a biapi cemmi a si ee tiah a ti. A tanglei ah khan nan rel law cang hnihnak ah holh dang in na holh a si siah cun minung sinah kan holh lo i Pathian sinah kan holh. Zeicahtiah cun ahohmanh nih an thei kho lo. Zeicahtiah cun thlarau in biathli a phuang ee, biathli a phuan a si tiah hi Baibal cacang hi Korin mi hna nih an hmuh ning kha Paul nih tette a khaanmi a si. A tanglei ah ka vun rel ṭhan lai, ka vung ton lai, a sau tuk siah cun cang linak kha holh dang a holhmi nih cun amah le amah kha ṭhannak ai pek nan ti ah ṭhannak ai pe i sihmanhsehlaw bia a phuangmi nih cun Khrihfabu bi kha ṭhannak a pek e ti. Thlarau laksawng Pathian na kan pek tikah hin keimah pum ṭhannak si loin Khrihfabu pumpuluk ṭhanchonak caah thlarau laksawng hi pek peng a si. Holh dang holh khawhnak a si zongah, leh khawhnak a si zongah, phungchim thiamnak a si zongah, zei bantuk thlarau laksawng hi keimah a cotu pa ṭhanchonak dah si loin keimah ka hawi le ka Khrihfabu hawi ṭhanchonak ca thlarau nih laksawng a pek pengmi a si ti hi zeitik hmanh ah nan philh lo dingah ka duh mi si. Cang ah. Kei zong hi nan dihlak te hi keimah bantuk hin holh dang hi holh kho law ti hi ka duh ee ti. Sihmanhsehlaw holh dang in na holh tikah zeiti a let tu an um lo a si ahcun Khrihfabu nih ṭhanchonak a hmu lai lo caah zeiti zeiti hngalh lomi holh theih lo holhnak ca cu zeidah ka hman lai ti theihmi holh te kha ka hman lai. Zeicahtiah cun mipi nih an theih lai lo ca khan a si ee tiah ti. Kha cuticun cuai vun thla i ka vung tolh lai kan dong deuh lai caah caang 20 caang 15 nak te kha kan zoh ta hmanh. Caang 15 nak te kha caang caang 14 thla ka cam tikah holh dang in thla ka cam i ka thlarau kha thla cam sihmanhsehlaw ka hngalhnak kha ṭhanchonak zeihmanh a ngei lo. Cucaah cun zeitindah phi ka chuah lai tiah cun thla ka cam tikah zeitindah thla ka cam lai ti caang 15 nak kha thla ka cam tikah zeitindah thla ka cam lai ti Thlarau in thla ka cam lai i thla ka cam tikah zeitindah thla ka cam lai ti lungfian bu tein thla ka cam lai an ti. Hla ka sak tikah zeitindah hla ka sa lai ti Thlarau in hla ka sa lai i hla ka sak tikah zeitindah ka sa lai ti Thlarau ka sakmi kha ka zei lai ti ka thinlung nih a fiang lai ee ti. Zeidang zeidang cu kha bang in ti hlah law ti a phi cu hi si ee ti. Thla ka cam tikah zeitindah thla ka cam lai ti Thlarau in hla kan sak tikah zeitindah kan sak lai? Thlarau in hla sak ding si. Thlarau in hla na sa lai, Thlarau in thla na cam lai. Thlarau in thla na cam lai, Thlarau in thla na sa lai. Thlarau in thla na camnak vialte kha na thinlung nih a zei lai? Na thinlung nih a zei lai? A fiang lai. Zeidah na chim timi kha nangmah hrimhrim nih na fiang lai. Cun hla na sak tik zongah na hlasakmi kha thlarau in na sak tikah thlarau hla na sak tikah na sakmi thlarau hla kha na zei lai? Na thinlung in na fiang lai. Voikhat cu civui pakhat nih the store hla an sakmi NDND Mesohai ti si cu NDND Mesohai Doctor Ram timi kha maka kha solo pakhat nu nih a sak. A sak i cu a sak pah ahcun amah nih khan tette a khan. Hihi NDND Mesohai ti hi hla ka sa i mipi nih NDND Mesohai ti cu zeidah si tiah an ka hal i ka lehmi hna cu kei zong nih ka ti ve lo ee tiah ka leh hna ee ti. A phuahtu pa ka va hal tikah hi cu holh thei lo a si tiah a ka ti ee ti. Chairman ngaitu pa nih a hun lehmi cu Dr. Woluk nih a lehmi cu Korin dal 14 cang hlei kha hla na sak tikah thlarau in hla na sa lai i na hngalhnak nih fiang tein a fianmi hla lawng na sak lai caah hmailei ah nangmah nih na fian lomi hla sa ti hlah tiah pulpit cung ka chim duhmi cu zeidah si tiah cun hla kan sak tikah zeidah kan sak lai? Zeidah kan sak lai? Thlarau in kan sak lai. Thla kan cam tikah zeidah thla kan cam lai? Thlarau in thla thlarau thlacam kong a donghnak le kan chim. Thla kan cam tikah thlarau bak in thla cam ding si. Hla kan sak tikah zeidah sak ding si? Thlarau bak in sak ding si. Sihmanhsehlaw thla na cammi le hla na sakmi, thlarau in thla na cammi le thlarau in hla na sakmi kha na thinlung nih a zei lai? A fiang lai. Zeidah ka chim, zeidah ka sak timi kha fiang ding tein na sak lai, thla na cam lai tiah ti cunglei in suimeinak vialte kha conclusion. What is the conclusion then? Tiah ti siangcun ka suimeimi vialte kha ka vun hlu a si siahcun biapi biahma hi zeidah a si tiah ka bia suimeimi ka vun hlu a si siahcun thlarau in thla na cam lai. Asinain na cammi kha na thinlung nih zeidah na cam ti kha a fiang awk a si ee tiah Paul nih a vun ti. Kha hi ka chimnak hi Cungcung nu nih bia na kam a kau i a thawhpi mi si. Cang 20 le cang thumnak kha ka vung ton lai. Cang 20 le cang thumnak. Ha, zaangfahnak tein cu ah vun ka zung dah hmanh. Cucaah Khrihfabu kha hmunkhat i nan i pumh tikah nan dihlak in holh dang in nan holh a si siah cun nan lak i fiannak a ngei lomi le zumlotu hna nih khan annih cu an hrut tiah an in ti hna lai lo maw? Hi zei kong na chim tiah cun Bawipa ni kan i pumh tik i pumh ning program si. Bible ah hin church service program a umnak cacang hi mah cacang te a si. Na nih cu cinken zong cu nan ruat na ruat na Cung cung nu kha Voikhat Korin dal 14 caang 20 le caang thumnak in a tanglei hi Bawipa ni i worship service program a umnak Bible caang a si. Mah ti dah lo ahhin worship order le pumh ningcang pakhat hmanh um lai lo. Mah hi te lawnglawng hi zapi te local Khrihfabu kan i pumh tik i sikan le i pumh ning program chimmi si ti hi ei kei cu rak thei hlah ning law kan cinken hna nain nannih cu cinken zong cun hmuh cun si lo maw? Pakhatnak hi a principle cu kan i pumh tikah kan i pumh tikah hin mi nih zumlotu nih mihrut an kan ti lo tiang hi kan i ralrin awk a si ti kha a muru cu si. Kan tiang ah zumlotu pakhat an rak rat tikah ah mi hna hi hrut cu lo lai ni pumh ning hi Pathian bia mi pungsan an lawh ṭung lo ti muisam kan cuan lo tiang kha kan pumhnak muisam kha tuaktan a hau. Zeitiang zeitiang ka ti lo sihmanhsehlaw zumlotu nih ah nungak hi mihrut an si ti tiang i an kan ti lo ding bak kha a biapi taktak. Tuchun ai pummi hi piangthar maw a tam deuh maw piangthar maw ti a tam deuh cu kan lo i kan background in kan khan hmaan hna siah cun tuchun i ai pummi hna hi piangthar lo background in a rami an tam deuh lai tin cu. A fawinak cun Baptist pawl kha Laitlang i Baptist pawl kha a tam deuh cu piangthar lo lawng tin an rak si. Baptist ram ah khan hoi maw nih khan piangthar nih khan an in tel hna. Tahchunhnak ah Baptist te Liberal Baptist ahcun ka in member nan um i piangthar cu khoi maw maw tete ah CJC camping um i ai vai khawm dung dang a piangthar sualmi ha nan ngaihchia hlah maw? Atu cu nan si ve ti lo cu nan kal khika lei ram deuh kha kan chim duh mi a si. Hlan lio ah cun a tam deuh cu piangthar lo background lawng te nan mah ti cu nan lekhan ko lai te ka zum ko. Lekhan ko lekhan ko mu a hlan mi to ka chim cu. Cucaah cun zei ruang ah dah na piangthar lo te cun na hruh caah si loin biatak khamhnak thawng cu bia kha an rak kan chim bal lo caah na piangthar lo mi hi na rak mawh lo cu na piangthar mi tu hi mi rawl a thli te na rak fir lengmang caah na piangthar mi cu si ko ma nanmah bu nih an tuah lo mi crusade ah na thli te na va lei bu lei te na va ai ve sual i thlarau nih an kahnak in na piangthar hmanh sile na piangthar sual ti a si. Nang nanmah Khrihfabu program in na piangthar mi si loin mi program rawl kawhnak thawngin na va kal in na piangthar tu si. Sihmanhsehlaw hi piangthar lo bu le ram kan timi hna hi nihin ah fakpi in ram kan la in kan piangthar ter kho hna lo. Kan piangthar ter khawh hna lo nak a ruang cu hika i piangthar bu tete ai timi pawl kan Khrihfabu pawl hi kan kal ning hi a tlamak tuk, confusion tam tuk a um. Mah tikah pian cu kan piangthar nain a tam deuh cu kan piangthar nain kan kal ning hi mihrut kal in kan kal. Mihrut kal in kan kal tikah hi pawl in kan zoh tikah e an hrut tiah an kan ti. Mi ka lung a fak tuk mi si cu. Kei khoi ka dah khua ka sak te cun nan lak kar ah khua ka sa cu. Ah, hihi kan rem hna, hihi ka sipa hna, hi kan rem hna, hi ka hei rem hna tikah thlarau a pom lo tiah a cheu nih khin an ka ti. Keimah hi ko thlarau pom lo an ka ti cu. I hi zei ruangah dah hi piangthar pawl hi fak pin rem kan hau te cun Kanmah zong in living church ai timi kan si cu. Piangthar bu ai timi kan si cu. Cu piangthar bu pawl cu kan kal ning hi piangthar lo nih an kan zoh tikah mihrut ah an kan ruah cu. Zeiruang mihrut ah kan ruah tikah ruah lo awk kan ruah kan ṭha lo cu. Kan lam ciammam in cak tiah kan i hel ciammam in kan lu kan thit i puan hna kan zam i puan tangah kan lut i pa hna nih nu hna kan i cit ahcun citin na mihrut nan kan ti lai lo. Si ko ma mihrut nan kan ti hi nan nih piangthar lo ah kan chia dih hna lai. Kei hi piangthar ah chia lai. Mihrut nan kan ti hi nan mawh. Kan Pathian biakinn hi dawkaw mihrut Pathian biakinn Pathian kan biak cu. Pian cu kan piangthar nain Pathian biak si lai biatak kan pem lo tikah kan Pathian biak hi mihrut Pathian biak. An kan zoh tikah hin an kan ṭih. Meicung te hna kai kan pang. Revival a tlung kan ti meicung ah kan kai tikah piangthar lo ca cu zei mihrut Pathian biak si cu meicung kai zong Bible ah um ko cu. Keimah mi piangthar dawh si cu. Mi piangthar ka si caah hi piangthar pawl hi Bible ning tein kal usalaw hi pawl hi fawi tein kan thlen hna lai cu. Nihin ni hi piangthar lo ram kan thlen khawh hna lo nak a ruang hi piangthar bu tete nih hin biatak hi kan pemh lo caah piang cu kan piangthar phot, thlarau cu kan co phot nain Bible biatak kha kan cheu thiam lo tikah kan Pathian biaknak ah hin mirang holh ka hman cun confusion a um. Confusion cu zei si? Ha? Confusion a um i tuai curin kan um. Tuai curin kan um tikah piangthar lo pawl nih a ṭih men kan ṭih ram a kal khawh lonak a si ti a ka ruahpi hmanh lo a a poi taktak. Hihi zei a si cun Satan hlennak cu piangthar pawl hi pianzong piangthar fawn ningcang tein Pathian biatak kan kalpi cun zeidah kau lai? Ram a kauh thluahmah ding kha Satan nih a hngalh caah piangthar tlawm tete kha biatak kan pek lo nak hnga ding caah biatak hmuhnak kan mit kha a kan huh i a si lo le si lo kan tuah ciammam i piangthar bu a karh ti lo cu tu a karh ti ma tu a karh maw? Karh hlah tu zong u Laitlang ah zei bu dah piangthar na ti chim tu tu chim Laitlang a la mi si zei bu dah Laitlang ah piangthar na ti mi bu si a karh la karh lo kan chim lai chim. UPC hi Zermiana ham thok tikah AG AG hi CJ CJC AG hi mi piangthar an si. Sinain AG zong hi Laitlang ah lungruah an kar ti lo. Khoi maw ah khan deng dang ah khin Rosette tete khin an va ve a tlangpi phun a hlan bantukin ram an la kho ti lo. CJC an zual chinchin. CJC cu CJC an ti chel, Believer an ti chel, BCJC an ti an min an thlennak ah an uar tuk i CJC zong hi thi lo, nung lo khang a si. Cun CJC an kaltakmi hna kha believer an si ṭhan i CJC nan buaimi cu believer member la Believer nih CJC member ah liberal an philh hna i mah le pahnih kha an ek lengmang ahcun mang an tla ve ko. A caan ah bawlung an chuih pah. Oh, si e. Si lo. A si lo nan ti si cun ṭha tein ka chim u. Na ka sawh si ahcun pahnih kan pe rih lai. Cun amah kha nih ho holiness si a thi ciaumau inn ah an kawl lio si. Holiness biatak a keng bak min sinan inn hna an kawl. Laitlang ah piangthar biatak a tlaimi EFC an si. EFC doctrine ah ca bak nain Mizo lei thlarau nih kalpi mi si cang Laimi nih an kal tak an kal tak i EFC hi Laitlang ah a lo cuahmah cang. On the rock an min cu ṭha taktak i Jesuh nih ka Khrihfabu cu lungthin cungah ka sak lai timi bu kha min khan a lak i on the rock tiah an ti nain on the rock si loin on the sand an sak i on the rock zong hi khoi maw a ke ah khin pa bang an to sawsawh i ti si ve ko. Ko da tang rih. Gospel zong hi. Cu tluk in ram an la in an kal anmah nih cun kanmah zong cu piangthar bu kan i ti i kan dirnak hi kum kua hna si kan dir kam cun kar te eng hi kan um kanmah zong kan mong ngei tu hi kan hun ve kho cang. Chim duhmi cu zei a si tiah cun Laitlang i leading churches pawl hi kan chan a pit colh i khoika thotho te si liberal kan timi hna piangthar lo pawl tu hi vuitu bong an in chawh an kan zoh ah hin capo an kan sam pah hi kan nih sawh pah hi an kan in sawhmi hi an mawh lonak tampi a um ve. An mawh lomi cu hi piangthar bu tete kan i ṭhuat ding hi kan tlawm te tu le tu kan i si banga ruk khan ngan di kan lei founder si kan i cu phaisa bel te ruang khan he chat kan i chuai ram a kap ti lo. Hi vialte hi zeidah si tiah cun Satan nih piangthar vialte hi a kan cuanter i liberal ram taktak a thei lomi hna ram kan lak khawh lonak hnga ding ca kanmah le kanmah he a kan sem hna. Satan he an sem. Cucaah cun Bawipa ni kan i pumh tikah confusion um lo ding hi a biapi taktak. Cang 20 le cang li nang kha van zoh ta hmanh u. Sihmanhsehlaw nan dihlak in bia nan phuan si ahcun cawnpiak bal lomi zum lotu a simi kha a lung ai thleng lai i hrin ṭhannak a co ko lai tiah ti. Pumhnak kha zeidah kan ngei lai tiah cun soul winning kan ngei peng lai. Cang 20 le cang ah cuticun nan thinlung chung i biathli vialte kha langhter a si lai i vawlei ah nan bok lai i Pathian kha nan biak lai ti. Worship program kan neih tikah Pathian biak hi program si. Cang 20 le cang ruknak ah u le ka nau hna, khoika in nan kal paohpaoh ah sam hla nan sak tikah siseh, cawnpiaknak nan ngeih ah siseh, holh dang in nan holh ah siseh, biapuan nan ngeih ah siseh, holh leh khawhnak nan ngeih ah siseh, zeizong vialte nan tuahmi hi Khrihfabu pi ṭhanchonak cah siseh law ti kan i pumhmi kan cawlcanghmi khi zei a si tiah cun zapi ṭhanchonak ca kan tuah ding si. Cang cang 31 nak nan dihlak nih bia nan phuan i nan dihlak in bia nan nan dihlak in pakhat hnu pakhat in bia nan phuang kho. Cuticun pakhat le pakhat kha thazaang nan i pe lai. Cang 33 nak zeicahtiah cun Pathian cu tuai ur in mi a tuaitertu si lo i daihnak Pathian a si caah nan i pumhnak ah hin dai tein confusion um lo tein nan i pum lai tiah ti. 34 nak kha ka rel piak tau. Cang 34 nak kha ka fanu nih kha ta zong hmanh. Pathian nih aa pummi hna an i pumh tikah Pathian nih aa pummi hna an i pumh tikah a si cio tawn bantukin a si cio tawn bantukin pumhnak ah cun nu cu dai tein um awk a si ko. Kha nu cu zeiti nu cu dai tein um ko law na na kho ma na na kho maw? Nihin ah hin nihin ah hin ca ngei deuh lo na duhsah deuh khan van chim. Nan i pumh tikah ti confusion um hlah seh ti, zum lo tu nih an hrut ko lo hlei ti awk in i pum hlah u ti, Pathian bia nan phuan tikah ai chang chang tein phuang u ti. Cun Pathian bia nan phuan ah siseh, hla nan sak ah siseh, holh dang in nan holh ah siseh, lehpiaktu nih a leh ah siseh, nan i chang lai i nan Khrihfabu pi ṭhanchonak ca tuah u ti. Nan i pumh tikah Pathian nan bia lai ti. Nan i pumh tikah zum lo tuan nan pe siah cun an lung ai thlen khawh nakhnga ding caah nan pumhpi hna lai tiah ti. A donghnak le timi cu nu cu zeitin um u ti? Dai tein um u ti. Nihin ah hin kan ram i holh dang kan holh a timi Khrihfabu paohpaoh hi ho in dah ai thawk te cun nu lengmang in ai thawk. Nu hi kan daih piak ti u law Lairam ah holh dang holh a dong. Hi kei cu min in nu holh ka ti ko ma. Holh dang holh nan timi hi nu holh ko ti si. Laitlang i Pathian a biami vialte nu hi bia kan chungah dai tein um u law cawl lo tein ṭha tein nan va le tangah i dor in i pum u law holh dang holh khawhnak thlarau hi a ra laimi kum a chungah a lo ding cu. Na lungtling lo tak ti si he. Na lungtling lo zongah. lo zongah Baibal a ummi kha hrilhfiahnak zong ka ngei lo, a ummi kha ka he lo ko i a hramnak hmanh in a kau caah dongh tiang ka rel bia kha si. Kha a donghnak te kha van tuah ka cang 30 le cang kuan ah u le ka nau hna 30 le cang kuan ah kha Tawinak in ka u le ka nau hna, Pathian bia chim kha duh u, holh thei lo holh kha thlauh hna hlah u. Kha Pathian bia kha phuang u, holh dang i a holhmi hna kha zeiti thlauh hna hlah u, thlauh hrim hna hlah u. Sihmanhsehlaw an holh ve tik tu ah khan zei hna seh ti lehpiaktu ngei hna seh tiah caang 20 le caang relnak ah ti lehpiaktu a um lo seh cun dai te khan ṭhu ko seh. 40nak khan rel ta. Asinain zei paohpaoh kha dawh te le ningcang tein tuah hna u. Kha zei kan hun hun ka zul ta hmanh u. Zeizong vialte kha dawh tein le ningcang tein tuah hna u. Kha ai holh dang deuh in ka vun rel hna lai. Let all things be done decently and in order ti. Decently ti cu tawhhoih tein, in order ti cu one by one tein ningcang tein a thliahmah tein i pum u law program ngei u law ti. Korin kan lenak hi zei cacang na si ti cun Bawipa ni kan i pumh tik i program kan thei ding kha a si. Biaphi hun chuah ka duhmi cu holh dang holh khawhnak laksawng hi thlarau laksawng a si. Na ngeih rilma ahcun thlauh ding lung ah si lo, nin thlauh awk hrimhrim si lo. Sinain holh dang holh khawhnak na ngeih sual a si siah cun na hman tikah lehpiaktu na ngeih lawnglawng ah na hman lai. Na hman tik zongah one by one in na hman lai. Zapi te tlok saburi chim hi ka kan um lo. Single single tete in nan hman lai i lehpiaktu na ngeih lawngah na hman lai tiah ti. Rul pali hna cu sihmanhsehlaw pumhnak chungah nu paohpaoh cu dai tein um hna seh ti. Holh dang holh khawhnak na ngeih sual zong si le zapi pumhnak ah hmannak nawl hrimhrim na ngei lo. Nan sinah ngaihchiat bu tein Bible nan rel ah hin a dongh tiang rel lengmang a nan duhmi paoh kha aa rawl cuk in cu hna atu a ning in lak te kha rel lo na rel ah cun a hram thok in a dongh tiang rel no. Biatak nih hin nan bi an rep lai hi upatnak le siaherhnak nupi he na ka halmi hna tu cang ka kam rel tu ka relmi hi nangmah nih na vun ka hal cang khan na thok pek cu a dongh tiang ka van rian ding ka si chung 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 a lawmnak tampi ka ngei. Amah nih ka hal hlah cu ka chimnak nawl ka ngei lo. Sele cu vial cu siselaw.